serien de estar. Minecraft яғни біз енді кішкене заттар тауып алдық. Нони мынау қылыш екен, енді келка дейді. Жаңа аттарын оқып аламыз. Мына атым да бір шаршатып бітті. Жарайды, атым сен жүре бер, керек кезде басқасын шығар. Кемі жетпейді шығады. Кимімді шешейін ба? Мамам, кимің атын кемін жетпейді. Жой, болды. Тау орасын ба? Мәмін, кимімде бір адам шаршып тұтты. Ой. Үйде тұтын. Қай шаршым? Қай шаршым? А, тұқты. Білесің, қалай шаршым? Достар, міне. Ей, кеш бо қапты ғой, ұйықтайық. Ұйықтай, үйге өлдім. Жүр. Қақта, мені компьютермен ойнап отырмын ғой. Тік түсіп отырмын. Жүр менің артымнан, бол. Тоқтат, таңғыла сайын шығасың. Сен телефонмен ойнасың ба? Иә. Әне, жүр. Көрдің ғой. Ойбай, кешір. Иә, анау үйде ұрысай. Суға салған ғой. Мұқтыса не? О, астымен, судың астымен жүрейік. Әтте бірің болу мүмкін. Бұл еді. Не жүр ана? Кемпір. Кемпірдің үйі ме не? Иә. Қалай шығамыз? Оппа, блоктармен жығамыз. Блок бар ма сенде? Не блок? Кәдімгі блок. Ол не? Сындыршы. Төбесін. Да, тоқта, қазір маған зат керек. Келейік ананы. О, қуады, қуады. Өлтір, өлтір. Мен өліп отырмын. Сәпай, мен өліп отырмын, көмектес. Қазір тоқта, қосылған. Ей, шық. Ішін бізге түйіс қойым дейсін ба? Түйіс қойым дейсін ба? Ай, жан мазай өтірмей. Алмамды жеп алайын, тез-тез-тез шықырған ма? Ух. Ух, сен дейсіз бәрі алған да қолу. Қасай күсінің. Болды, шықырған ма, жүрін ма? Қосын ба? Қайдынан үстіне шығылайыншы? Ебай! Қабалдырып салып көлі келек! Мә, қарамысы қайдыншы? Тоқтай, төземіз, қой тастайық. Осы бісіне... Қосымша жаным азайды мен. Босайшы! Мен түк жоқ қосымшы! Тоқта, табалдырып салып алайық та. Қазды мен табалдырып алайым. Естап, табалдырып. Болды, мен түгі жоқ қаласам. Екемізді де түгі жоқ қол, мен өзім саласам. Айбей. Сен блок керек қой? Тәсі тұр. Әй, мал. Бәр-бәр қол, тұра тұр. Мен ұшып салмайым ба? Ой, білейін. Кеті. Кет, басау. Не, неқпен шығасың? Көбе, қастықта. Біз тұрттайын? Болды. Суға салған есен? Қойдың бұл? Өзен қой. Болды мен түк жоқ қыласыл. Төсек бар менде. Ақ төсек алған есен? Так, конечно. Қарымыз отыр мен. Қазір мен сандығым қойайыншы. Сен өзіңе басқа бөлек сандық қой. Мен өзіме бөлек қоямын. Мен төсегім үстінде тұрсын ба? Қай жерде тұрсын? Мына жерде тұрып жатырмын. Қалжың айтамын.
мынау менің сандығым. Ал отыр. Енді верс танкінің үстінде тұрасыншы. Үшіне заттарым сақпайын. Есік бар ма сенде? Есік? Йомай, алдым кетпіз о. Да, бәрі. Қалай алдым? Мазаны аруағым. А? Енді судың жанындағы үйде тұратын боламыз. Не? Ой, кешір. Йомасын. Өзім мен өзіме ит пайдалайын десем, мына жер суға түсіп кетуі мүмкін де просто. Жүрсей суға жүз керек. Өзіңе де қана қылыш мен шадақ қана алып алайын. Жүрсіп, жүрсіп, жүрсіп. Сосын тамақ арасана, дәрс тап тұра берсін. Қорғаныш тұра берсін, кейін тұра берсін. На, не, сандығымның ішінде сиқырлы алма бар. Жоқ, қойдым. Бөл бар, бөл бес. Сен немен өзің алма? Оған өзің кетті. Компьютерден бөл қиын болады десе. Көтен қысқыр. Не істеп тұрсың? Ой, қаз бөл берім. Мен жалпы үшті алма ба? Алдың ба? Алдың бей? Тұр ой не? Алдың кеттік. Дұрыстап қатып атыр мұны. Сол менгі де қатып атыр ғой. Табы де қатып атыр мұны. Қырсен де жетті. Шекре. Үйге керек. Не сақсық сақшы ма? Отты төбесіне оқыпты. Отты төбесіне оқыпты. Мен кішкене от жақ қою керек те. От на. Кеттік ана жерін ағаш түзіп алайын. Маған тұратын деп отты. Не, пісті қойып. А. Өзімден да салам болды. Сен өзіңе пес алып алмаң ба? Онда мен не сандығымда тұр. Менде оза 63 тар бар. Енді мен өз бөтсін? А, жандыруым мен. Аллаға шыңды неге алмайсын? Ақыл салдырым. Не сандықты кім басып тұр? Кім ашып тұр на сандықты? Сен ғой. Білмей? А, болды. Енді жоқ. Ей, ұра бірнеше. Болсын. Мандырай. Екірі тұрмыш. Нау, мен түсігің ма? Кеш бат барлыры? Жоқ, бат барқан жоқ ба? Вот, а кішкен батуға аз қолды. Кеш, күле, не, үй, әтсе, дала суық жүр. Немене? Дала суық дейміз қой? Бұл ойын. Ойбай. Мауленнің скинімен. Немене, тоқпай сағасынды көрсе? Атына не ма? Қапай жолына ма? Қыз. Қыз.
Ja, Caption бар. Болды. Надасам, сені мауленер алмайды. Мә, не кешпат барды, қырсай, қырсай. Кешпат, ай, не просто. Асықпай батады екен, ой, бұл ойында. Жәті оқы құмар оқ. Кешпат өтіп кетті ма, не ма, жәй? Жоқ, сен батырдың ба? Сен неден ойын отсың? Айтып қайдан. Неден? Е, сүйет қой қой керек? Сүйет қой қойш? Сүйет алудың кетті. Алудың кетті деген мен енді. Яғни жасауды да. Судың астына бат, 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 бат. О, болды сүйті өрсіз. Оу, аппегі. Е, байқа. Мен қолына қазына тұр. Мен өне құрыс бәлі. Тіптірек. Не ол, берш? Көрсі, үйден. Мен берш тұрттан аңыстырып көлім. Кім келді? Үйге жетіп алдың ба? Тұрсың алсын? Мал ма? Беш, беш, беш ма? Қазына, қазына, қазына. Алмашқа? Алмашқа жатыр. Алмаш, алмаш кені ашқан? Манамай, беш, беш, беш. Өзімде бір ағымай. Отықтаяқ. Неде ағаш бір? Бұл қазына екен. Қайс беш? Алма берім. Қазына ол, қазына. Мен қармашқан жоқ. Жота бізге ешкім келмейді, ішіп пісіп кетті. Шай қасым керек бірден келермін. Бізге карта керек, еще. Батарын. Видеоны сұрып қойдыңыз. Кетіп тауып. Міне достар, біз кішкене заттар таптық, қазір шай қасым жасап жатырмыз. Бірінші балық алмаймыз. Ой, бұл балық алмайтын қармаған. Балғалайдың қармағым. Сонда бұрдыңда бақтады қол. Бұл керек негіз. Сонда сүпке бар қалайды. Ол алма өлмәне зілді тағы. Күшті ештім жүк қой. О, таяқ. Тағы өзінің жатыр. Алған сал. Ол маңгерат келеді. Ол сияқта ғой жүм балып тұр. Мұны зомби ақтың жүгі келді? Десі өз. Маңа мұнан дейді түсті. Маңа жүн келеді? Келеді емес бұнды. Түті маңа рен жатып. Әкелетір, келетір, келетір. Оппа. Ой, білеген, қашан түсер екен ол? Маған. Құрсын, жүр кет кішкене. Түбілесіп, чайқасып керек. Осындай, ана, таулары олады ол. Абай, сонысыне жомидалмен дересе түсті. Мен қайтан бұлағы үйде бұрмен алдырмек? Жоқ, карта бар ғой біз. Так, біз картада қайқылады. Тауыз. Я тауға келді ғой жүрсіз. Өзен құсап құсап қой. Өтәмен мұна. Енді біз Майнкрафтта күнде ойнап сіздерге нететін оламыз. Мәне қыз ойын екен, е?
So. Әнде бір видео бар еді ғой, мен кінен шыққан. Негізі оны мен ойнаған жоқпын. Басқа біреу ойнады. Иә, біздің үйге сол кезде бір қыз келген, сол ойнады ғой. Өзі Майнкрафт ойнайды екен. Жоғай қыз ғой ол. Сол қыздың скин кетті да, сосын ойнайыншы ойнайыншы деді. Машина айдайтын не бар екен. Қақтан шығамыз, неқтан шығамай жатырмын. Сен де қанат алып алсай. Неқтан шығып кеттік. Қайсы қалта? Келк алуым кеттім болып деді. Мені батыр. Бірақ ол сандығында. А, міне килкім бар екен ғой тағы. Жоқ, өзіме алып кеткен. Килка алғам негізі. Сонда килка алдым кеткен ол деген ғой. Чүп түсіп тастайын. Кеттіге уже мен тауға шығып алдым. Сен әуі жүрсің. Үйіміз жолтып жүрмеге. Сасық суда. Сасық суды балшып. Мен тұр, қартада қарасын. Ой, көрдім. Әне, қарсай. Қыз. Мына жерге шықсаң көресің. Әне, суда қарсай. Қарсай. Қоп, барып көресің. Мен қарма сөйтті. Мен қарым мүлдем ашпайды. Айби, жаным азайып кетті. Анда сәрсеңіз, мен қалым мүлде мас кеткен. Оңайды. Чөте мен дәрінолар тұрақтан табамыз. Саның бәрін алып тұстаған ба не? Құрықтарды. Олар қараңғыдай ғаннан түзіреді, о тек қамын? Иә, ау. Мен қалған тағудың кетті. Мен де бар, тағысын. Мен жерін асында болады олар. Не, қақта жер болады дейсі? Ең астында. Қалай? Килка сындырын. Килка қолын. Әй, көмектесе! Қаз. Бермен жүр. А, қаз, килка. Қалай жерің астында? Ең түбінде ме? Мен отау, отым үйінде десем. Тұршы. Ой, кәсі бол, қалдық. Кәсі. Мол. Ет жығы қатық тәтір. Давай, секірш, бір, екі, үш секір. Бір, екі, үш секір. Мал, енді қалай шығасын? Енді қалай шығасын? Ау. Күлтісі дейін шығасын. Бәрі құшы. Қақыр болын болыш көдек. Өзің түші. Жарайды, достар. Достар, біз үй салайық жатымыз. Кішіреге жетеді. Біз өзіміз жалғыстырамыз бірге еше. Әп құрсын, сәл. Достар, мен өз клипіма әнді, мен қыз болып, енді бір өнәк деп жәтілмейді. Енді бір өнәк деп жәтілмейді. Несін жәбірдіңіз бейін. Қаз тұқтайлымыз.
chance. Tiens. Allez. On se retrouve un coup. Orange. Кетік тоқта. Жүрек қайық отыр артыма. Досын, ары көзін. Отырдың ба артыма? Отырдың ба? Тұрмың ғой? Отыр шетті. Отырдың ба? Ой. Тасай. Ори-ри-ори. Це пробил іриметром. Юмиз рахтабыз. Ой, дүсейу. Мен так отырмаймыз. Жақын сайшы. Қанша жан құм болып кеткен. Өзіңді дедік жоқын ба? Қажай сандық өсім екен. Өйінге өйтейтін сетін. Әй, тоқта! Алма? Қосың ба? Заттарым бар ғой. Қайта наласам, шағын қазасын. Қосың ба? Не қолаттым? Қайзай жақын қазын? Ой. Сейчас не кумает. Меня так сыпка же не делала. Надо ладах сандыка тебе. У сандыка не сидит, доктор. Басың ба? Басың ба? Кел бе. Қақтан тауып жүрсін? Ә, бәрі орап тұранды алып ойын. Не алды? Түрі қылдың ұсын? Дастархан жайын ба? Жай. Тарел қор. Ағаш керек маған. Бір кішкене көбірек ағаш керек. Бір түнде ағаш жоқты. Сен кінде бар ме? Қаса болма. О, алпыс тұр тұр ол кенің. Қайтарам. Жай. Не опты ол мен жасаған мен? Так, су жерге қалай жасаймыз? А? Мен көрме қармақты оқты. Кім? Мен су қармақты оқты. Е! Ани ана, мен қармағым ұстауым ба? Құрсын бопты. Сосын. А? Адағы мен қармағым екен? Мен балық құлышым қайда. Жаңа ана. Бопты мені қылыш бір тақ. Менің қыз дейді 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 д
қағыш кетті енді. Әміне. Ой, кешіп тек кетті. Мен бір рет ұрасыл. Адал кімнің ұлшы? Жанымызды ақ. Жүр ана саңырауы ақтың үстіне шығып ақ. Табылдырың қалып ақ. Бұл табылдырық бен шығасы ақ. Жүйгі бөлім. Қаз табылдырың қалып ақ. Сол саңырауы ақтың үстіне. Жеспәрі өліп. Ағыз бір қойайын. Нағыз менде өттірсін түші. Ой бай, тасылып кетті. Оны мен өзіне тұсылып кетіп отыр? Бол ма? Сен оған ұқсын бей? Кім ол дәнші? Кім олады? Ани. Не болды? Секірлі алмаңды алып бе... Өй! Мама мынау? Не олды? Мені тасылып кетті? Мама, мәзе қойтылды, тұқыл кетті. Мәзе сен алшы? Әне, судың астында. Тасылып кетті ба? Қойшын ә жерге. Бәрі. Бәрі-бәр қылшы. Мен қайта-қайта суға бат кетіп, тұсылып ұшып салайын. Мені ғана сілесін болады. Бұл ма? Қаз мен өзім ағышпен жасып қойын. Өзіме ағыштыр ғойын, түрлі түсті. Нау керек, бұна түс. Нәтс. Өзіне жауап түрлі түсті. Сосын есік. Тағы да біз басқа жазық жерге үйсі алған. Қойын, өзі кет, басқа жаққа үйсі алыңыз. Басқа яққа? Е? Әкемін, кішкен таяқ үй. Е, заттарымызды алуақ. Сандықты бұқ баламыз ба не? Тоқта. Ө, бұл траверек үш. Маған бұл айтап. Көлем салып тістейм ба? Давай маған бұл айтап. Қалады, осы үйде дәу оламыз ба? Еде жоқ. Жәсіләрінші ұл қазі мен көлем салсам. Сол, ұна судың асында қалып өлтік түстейді. Қайта еті, сатымын салып жүріп бұды. Қа қойды ме? Бастан түле өлсін. Кені де қалып өлсін. Бар ғолай. Бұсы түріпті. Барқта барда бәр ғалды жұп. Ел кетті. Өбе. Судың астына жазылмайды екен ә? Неге аққа саламыз? Оны аққа саласақ? Ақ түс кетті. Түс кетті неқа? Алына жерге дастархан жайық. Алмай қалайыз. Ей, жүрші. Қаласан, фокус көрсетейін ба? Қала, қала. Қала, істейсің ғой, е? Я білем. Ұсын жүрін бұсын. Мысал, мен ғаз қалым істейм. Қалым. Сейчас
Nope. Таң атып қыз. Дұршы. Чы! Өзің өзің қойып жегенсің. Малсың бей? Есің дұрыс па? Қуасың ба сен? Барақ бар жанаққа? Баймай не? Не? Әй, нәне мен қойып жердің? Жіберші. Кетші, өзім шығам. Өзім қойып шығам. Өзіңдікін бұзайын ба? Бұз бол тез. Ашықты. Жәтай оның аңсар шегін келмей қалды. Не? Анауың түсіндірі? Соңғысын. Сындыр? Дұрыс тапсын, тұрсаңшы. Ал, күлмеш. Айян, күлмеш. Өзің күлген адамын өзі суап. Ой, ты бұзаламын. Сақташ бәрі бар ғой? Сап. Достар, біз ойында жалғастыратын боламыз. Вот он достал меня. Есть тут он.
Сат, есімді қайтар. Ишақпас. Мен етімді ана алып. Жоқ, мына жылғы етім. Ишақпас. Өте заттарымды алып. Бұра тұру тәттім. Кім? Әккер, айве ғана роз венемді, велет ви. А, не же трекем. На сорпагымдыка, на угымдыка зомбидің еті мен кемес. Қабыршақ сенікі. Қабыршақ өзіндіке. Бұл басқа қабыршақ, на сорпа сенікі. Мә. Сорпаға ең кемесе. Өтір айтпыш. Жен жаңа ня-ня-ня. Бірдеге жи отырайды. Мұна есіп мен кекен. Чексеңіз. Сумыле. Қанға көй, жұрақ тасайын ба? Кет мен барлығы оған күлсін. Қас етерсен күдінерім. Қосыңға? Шық. Құсыңға. Аян, мол, кетші! Жасап отыр қой! Өзіңа бір жұрған. Аузың жөпте басшыны. Ол да ұрға жатады ғой мал. Қайықтан азайғанды қой? Қосымы жан азайды ғой? Қайықтан. Өзі жер жасы отсық. Не? Десінде бұл? Немене мен арнақтан орданы ауыстырып тастағансын? Мен емес, мен өзім сандығымды ғана ашым. Өзір айтпа! Кет жайын! Өзім далбайып. Мен далбайып дедім ба саған? Қасым ба? Эй, кетші! Эй, кетші, аян дедім. Да. Йоп. Эй, ары жүрсен. Малсыңға, айбек. Жай, тек бетті қой. Өзің қой, енді андағы жүрсен. Мен мезінім бұл. Бәрі зерттеген. Құрын ұрмай. Жоқ па? Өзімдікі түк жоқ па деймін? Привет, ойбай. Өтір айтпаш?
Анда қатты қайықтан. Андағын қайықтан. Карта! Не? Картым бар өзі? Келесі қағасты болайын деген ба? Жоқ, маған карта керек. Карта еш, карта еш, карта еш. Бұл не болады? Ой, бірі бірі бірі. Ей, кеспе! Ой, мә, берем. Қосын. Әбден, азып тұстан еш, кеш мен үшін.